Hey guys, welcome to Motivation. My name is Brandon. Yo me llamo Brandon. Bienvenidos aquí a Motivation. Aquí estoy enfrente de esta Tundra, hermosura de troca, amigos. Es una 2017. Aquí no necesitan licencia con Tax ID, los podemos financiar. También tenemos esta 2018 que está hermosa, amigos, de vista. Y esta 2017, amigos, apenas acaban de llegar. And the final one, this is the Blue Tundra right here, 2014. Vengan amigos, aquí los esperamos. Se llama Motivation el lugar. Revisen. Aquí los esperamos amigos.